Hatutaki CCM. Hatutaki Idi Amin mama. Mu gihugu cya Tanzania umwuka w'imyigaragambyo arushaho gukaza umurindi. Abaturage benshi bari mu mihanda basaba impinduka n'ubutabera nyuma y'amatora aheruka. Polisi n'abigaragambya barimo guhangana mu mijyi mikuru, ibintu bikaba bikomeje gufata indi ntera. Ese ni iki cyateye amakimbirane? Ni bande bari inyuma y'iyi myigaragambyo? Leta iraza kubikoraho iki? Iyi ni inkuru irambuye ku byabaye muri Tanzania, uko byatangiye, uko bimeze ubu n'icyo bishobora gusigira igihugu muri rusange. Iyi ni Afande Empire. Wowe icyo usabwa ni ugukanda subscribe ugakomeza gukurikira ibice kuri Afande Empire. Afande Empire, tuvuga ukuri, dukora amateka. Afande Empire, tuvuga amateka, dukora amateka. Wowe icyo usabwa gusa ni ugukanda subscribe kugira ngo utazacikwa n'amateka akurikira. Byahinduye isa noneho kuko abigaragambya babishyize ku wundi rwego, aho batangiye no gutera ku nyubako y'umukuru w'igihugu. Hatwitswe byinshi mu mujyi wa Mwanza, Dar es Salaam, Dodoma n'indi mijyi ikomeye iri hirya no hino mu gihugu. Aha abantu bakomeje kwibaza uko biri burangire, kuko abaturage nabo bakamejeje bari kuvuga ko nta na kimwe kiri buze gukosoka mu gihe perezida yongeye gusubira ku butegetsi, cyangwa se bakaba batarekuye uwahoze ahanganye nawe ukomeye wahabwaga amahirwe yo kuba yatorwa ufunzwe, kandi uyu akaba yarafunzwe na leta ya Tanzania. Iyi kajugujugu mubona mu kirere ni yari ihungishije perezida wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ubwo bari batangiye kwataka ku biro by'umukuru w'igihugu. Samia Suluhu Hassan bahise bamuhagurutsa igitaraganya abakomando, special forces n'abajepe barinda umukuru w'igihugu. Ibi byateye ubwoba batari bakeya mu isi, kuko kuva imyigaragambyo yatangira nta gahenge na gato kari mu gihugu cya Tanzania. Aha rero babishyize ku rundi rwego, kuko bavuze bati reka twiterere ibiro by'umukuru w'igihugu. Iyi mubona mu kirere ni kajugujugu yari muhungishije helicopter, cyangwa se iyo twakwita nka chopper. Perezida Samia Suluhu Hassan ubu ntabwo abaturage bamushaka. Mu bice bitandukanye nk'igice cya Kahama, ahantu hose amapine yaratwitswe mu nzira Arusha, imihanda aho irafunze n'ubu ntabwo abantu batambuka mu mihanda. Uyu ni umunsi wa gatatu muri Tanzania hari imyigaragambyo ikomeye yadutse nyuma y'amatora y'umukuru w'igihugu, aho abigaragambya biganjemo urubyiruko bijujutiraga ko ari abantu bakomeye muri politike batigeze bemererwa guhatana mu matora y'umukuru w'igihugu, aho bavuga ko perezida Samia Suluhu Hassan agamije gukomeza kuyobora igihugu. Abigaragambya kandi bakomeje kumvikana basaba ko abatavuga rumwe n'ubutegetsi barimo Tundu Lissu w'ishyaka rya Chadema bafungurwa, ubundi hakaba amatora anyuze mu mucyo kugira ngo batore uwo bashaka. Umunyarwanda twaganiriye uri Dar es Salaam wahabaye imyigaragambyo itangira yavuze ko ari ubwa mbere mu myaka yaramaze akorera i Dar es Salaam yarabonye abantu bigaragambya bene ako kageni, bivuze ko ari ibintu byahinduye isura cyane. Bitangira abaturage biganjemo urubyiruko bashyamiranye n'umupolisi bamugirira nabi, bigeraho inzego zishinzwe umutekano zitangira gukoresha ingufu mu kubasubiza inyuma. Umuntu ufite ubwoba ntasohoka mu nzu, ni ibintu bikomeye cyane. Uko iminsi igenda abari Dar es Salaam bavuga ko ibintu biri kujya mu buryo, kuko igisirikare aricyo kiri gukora ibishoboka byose kugira ngo ituze rigaruke mu gihugu. Ubuyobozi bwa Tanzania bwasabye abaturage gukorera mu rugo, nuko byagenze kuwa kane mu mujyi wa Dar es Salaam ukorerwamo n'abarenga miliyoni 7. Undi munyarwanda twaganira yagize ati mfite mukuru wanjye ukora muri Vodacom, iyo Vodacom nayo ikaba yafunze. Abatazi Vodacom ni ikigo cy'itumanaho cyo muri Tanzania, bababwiye ko baguma mu rugo abakozi bayo bose. Kuwa kane byavugwaga ko hari abantu 4 bamaze kugwa muri iyi myigaragambyo, mu gihe ku rundi ruhande hari abavuga ko abapfuye barenga 10. Ibiro ntaramakuru by'Abafaransa AFP byatangaje ko imibare yatangajwe n'umuvugizi w'ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi Chadema
ari uko abantu babarirwa mu magana bamaze gupfa, gusa ntacyo leta iravuga ku mibare y'abapfuye. Ku rundi ruhande, televiziyo y'igihugu muri Tanzania yatangiye gutangaza amajwi y'agateganyo y'ibyavuye mu matora, aho agaragaza ko Suluhu Hassan ari gutsinda mu bice bitandukanye by'igihugu. Guverinoma y'Ubwongereza yatangaje ko yahagaritse ingendo ziva n'izijya muri Tanzania mu bibuga by'indege bya Dar es Salaam, Arusha na Mount Kilimanjaro. Ambasade ya Amerika muri Tanzania yaburiye abaturage bayo ibasaba guhagarika ingendo zo mu muhanda. Hari andi makuru avuga ko ibikorwa biri kwibasirwa cyane n'abigaragambya ari iby'abanyapolitike bafite aho bahuriye n'ishyaka riri ku butegetsi. Ibyo birimo inyubako z'ubucuruzi, sitasiyo za lisansi n'ibindi. Binavuga ko ikigo cy'imisoro n'amahoro muri Tanzania kiri mu byibasiwe cyane n'abigaragambya. Ese iyi myigaragambyo iri kuba hari ingaruka yagira ku Rwanda? U Rwanda na Tanzania ni ibihugu bihahirana, ndetse by'umwihariko icyambu cya Dar es Salaam mu kwinjiza no mu gihugu ibicuruzwa bivuye mu mahanga nk'ibikomoka kuri peteroli byinjira mu gihugu. Ingano nini ituruka muri Tanzania bibarwa ko nibura litiro miliyoni 60 z'ibikomoka kuri peteroli arizo u Rwanda rwakira buri kwezi. Impamvu lisansi na mazutu nyinshi u Rwanda rukurura hanze ituruka muri Tanzania nuko i Dar es Salaam ariho hari ibigega bibikwamo lisansi ituruka mu bihugu nka Arabia Saudite. Abacuruzi baho baba bashobora kuyiha abo mu Rwanda byoroshye bakazishyura nyuma, bitandukanye nuko biba bimeze muri Kenya, aho abenshi basabwa kujya kurangura bitwaje amafaranga. Nko mu gihembwe cya kane cya 2023 ibyo u Rwanda rukura muri Tanzania byari bifite agaciro ka miliyoni 228 n'ibice 26 by'amadolari. Inyuma y'ibikomoka mu Bushinwa byari bifite agaciro ka miliyoni 328 z'amadolari ya Amerika. Icyambu cya Dar es Salaam kiri hafi y'u Rwanda ho ibirometero 187 ugereranyije n'icya Mombasa. Imibare iragaragaza ko umuntu ukoresheje icyambu cya Dar es Salaam akoresha amasaha 90 ugereranyije n'amasaha 180 ari hagati ya Kigali na Mombasa. Ibyo bituma ikiguzi cy'urugendo kibamo ikinyuranyo cy'amadolari agera kuri 500 hagati y'ibyambu byombi, nk'uko imibare ya Banki y'Isi yo muri 2020 ibigaragaza. Abasesenguzi baravuga ko nyuma yaho iyi myigaragambyo yoburiye abacuruzi bamwe bo mu Rwanda batangiye guhitamo gukoresha icyambu cya Mombasa na Naivasha, aho u Rwanda rufite aho rwakirira imizigo yarwo. Ibyo bivuze ko ibicuruzwa bishobora gukoresha inzira ya za Gasutamo bakanyura Gatuna cyangwa se Kagitumba mu kwinjira mu Rwanda aho kuba Rusumo, kuko Rusumo ni boda ihuza u Rwanda na Tanzania. Ati ikibazo nigikomeza abantu bashobora kwimuka bakajya Mombasa, ntabwo ibicuruzwa byabura aho bica. Abakurikirana iby'ubucuruzi bavuga ko ingaruka ku Rwanda zishobora kugaragara cyane hashize iminsi ari iminsi mike bikarangira nta kibazo, ariko iyo bitangiye gufata iminsi 7 ukwezi bihita bitangira kugira ingaruka zigaragara cyane. Ahantu hamwe na hamwe muri Tanzania abaturage bakomeje kugaragara bafite amabendera ya Tanzania bamagana amatora aherutse kuba. Amatora yabaye ku itariki 29 Ukwakira niyo yabaye imbarutso ya byose. Mu ijambo ryatambutse kuri televiziyo y'igihugu, General Jacob John Mkunda, umugaba mukuru w'ingabo za Tanzania, yavuze ko amategeko agomba kubahirizwa kandi ko abagize uruhare mu mvururu ziri muri Tanzania bose bagomba kubibazwa. Yongeyeho ko ingabo zirimo gukorana n'izindi nzego z'umutekano mu guhagarika izi mvururu, ndetse anasaba abari muri ibyo bikorwa guhita babihagarika vuba na bwangu. Imyigaragambyo ikomeje gukura muri Tanzania. Abaturage barasaba ukuri n'ubutabera mu gihe ubuyobozi bwo busaba ituze no kubahiriza amategeko. Ariko ikibazo gisigaye ni kimwe: ese amahoro azasubira vuba cyangwa iki gihugu kirakomeza kwinjira mu bihe bisa nk'intambara? Tuzakomeza kubagezaho amakuru mashya ajyanye n'uko ibintu bihagaze muri Tanzania. Wowe icyo usabwa komeza ukurikire Afande Empire kugira ngo ubone amakuru yizewe kandi arambuye kuri iki kibazo cya Tanzania. Niba ukanda subscribe, like, uduhe ibitekerezo byawe kandi usangize ino video abandi kugira ngo bakomeze kumenya ibiri kubera muri Afrika y'Iburasirazuba mu gihugu cya Tanzania. Afande Empire, tuvuga ukuri, dukora amateka.
Afande Empire, tuvuga amateka, dukora amateka. Wowe icyo usabwa gusa ni ugukanda subscribe kugira ngo utazacikwa n'amateka akurikira.